Le miel du chêne. Un chanteur inconnu, l'écho de la bruyère, seul entendit sa voix mystérieuse et fière. Ainsi nous raconta par quel charmant hasard, ami de la nature, il avait trouvé l'art. Je parcourais les bois, cherchant la poésie et de graves pensées. La libre fantaisie, tout retour m'entraînait au concert des oiseaux, au bruit plaintif du fleuve à travers les roseaux, surtout à la chanson joyeuse de l'abeille qui, d'un trait s'élançant d'une coupe vermeille, effleurait mes cheveux et, murmurant encore, avide se plongeait dans un calice d'or. Puis arômes, couleurs, bruit vague et sans nombre, et les jeux variés du soleil et de l'ombre. Mais toujours par l'abeille errante autour de moi, mon cœur se laissait prendre, et sans savoir pourquoi. Rêveur, je la suivis dans son vol circulaire, des fleurs de l'aubépine aux chênes séculaires, où 1000 de ses sœurs, voyageuses du ciel, bruissaient, frémissaient, plus blondes que leur miel. Autour du vieux géant, c'était depuis l'aurore comme un réseau mobile, un nuage sonore, s'ouvrant, se refermant sous le ciel azuré, et le tranquille abri de son chêne sacré. En abeille de l'art, j'entrai dans le nuage pour admirer le saint travailleur et sauvage. Le corps du grand arbre était caché son nid, savant, tel que jamais l'art humain n'en bâtit. Une lente liqueur s'écoulait de l'écorce. « Oh !» dis-je émerveillé. « La douceur dans la force. Dans un symbole clair, je trouve l'art écrit. Sois plus tendre, ô mon cœur, plus fort, ô mon esprit. Telle est la poésie nourrissante et saine. C'est un rayon de miel, mais du miel dans un chêne.